І добре до ТВО. Вестите на програма Rocky Channel. Денес како продолжуваме лајвот што правевме пред 1 сат и нех. И сега знам дека нула вие, тоа, нула гледачи има, ама сега ќе се уклучам. Иначе требаше исто да ја и ваму и оде да идем на мојот канал и да го уклучим стримот. Еве го. Да гледам што пару ќе ми пишува. Еве, поздрав до Иван Гейминг и до Анастасија Петровска. Еве, почна. Ај вот. Почка. Да вратиме сега микрофонот на неговото место, тоа е тука. Се слуша, добре. И кажам свита му субнете на Иван Гейминг. Кажувам ја. Хај, хај. Двајца гледа, добре. Видимо се што има на клеш нешто. Ваму таму. Ајде сме сега. И шо приметувате сега, шо немам на мене? Ај тоа кажите, шо немам на мене? Шо приметувате дека немам? Шо имав у прошлиот стрим? Лајвот, шо приметувате? Поздрав до Борис Крстевски. Шо приметувате, шо немам? Шо имав у прошлиот лајв? Пишете. И до Анастасија Петровска, поздрав. Ајде, пишете. Точен одговор. О, кабел од микрофонов. Добре. Сега ќе ги ставам од слушалките, пошто поинтересно ми е ке ги носим. Не се ме гледате со слушалки. Ева сум. Немам батарија за клеш. Добавам ми батаријата, 19%.
Что-то правим у стримов. Moc se sportsky se naoružujeme. Stávám stěhač. Inak druhá ruka stávám. Ale sa sme sportsky. Sa trčam. Sumarif, dostane. I podra do Filip Veľanovský. Ale že malo dopotrčam. Слушал, когда мы си спать, я чё торчал много, эй. Элло, эй. Слушал, когда значит мы си спать, я чё торчал много микрофонов. Доста. Чахай. Сейчас чё правим с клехой. Само да вим дали се гляда ово на камера. Сега ќе правиме скљакој. Мислим, може да почнемо, само да наместимо камерата треба. Се гледа? Вижите дали се гледа добро. Кажете дали се гледа добро да направим кој? Чекай, кога дали треба камерата? Да, намести. Si sa mu tika mera, ale nám je stýmce. Ne, je dobro. Sa se tika dobro? A vám na kriječe, prém si ako je na jubo se tika. Tom, da nám je stým kamera. Dobro, se gleda. Se gleda, se gleda. No, me so, ja, no, ružan sem. Idemo sklepo, je dobro. Vse, isto ima, imamo dneska. Pauza půjde 20, to stočím. Jde mu už 20. Два.
trabajé 70 horas, dan más tiempo, ¿sabes? Dobre. Vas 3, vas 4, vas 5, vas 6, 4S, 4SN, 4S3, 6S, 6S2, 70, 73, 44, 100, 62, 63, 68, 75, 76, 77, 90, 95, 98, 99 y 1 millón. ¿Dónde está? Se abrazó una otra posición. Si la cámara está negra, si te vas, yo te voy a dar una estima. Ponavamo. Madonna. Da se sumai. Grosso da prem. Gledajte sa, ko se već bova, ova najvažnija do sada da vidite, samo da vidim da li se gledam će vi pokaže. E, dobro. Znači, neka piše se ja svi tešu se online. Aj pišite nešto i pohajem kao se veliko. Šest gleda, napišite vi je šest, koji ste za znam. A dobro, koji gleda, gleda, sad ću vi pohajem. Znači, kao što gledate u ruku imam jedno čokolado. Gledajte jedno lice. Gledajte ovo mnogo jako čokoladu, mnogo. I sad ću vi pokažem kako da vežbate. Znači, da se osobnete se ovake. Znači, ko zemate čokoladu, to ko stavate na masu. Sada ne čini ja ruk. I zemate. A jedan, dva, tri, četiri. Dva, dva, tri, četiri. Da ste sumariv. Da ste. Idemo še malce. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Mas, dvanaest. Ay. Ay. Están de mal humor, más bueno, no dudes de otra visita a vos. Znači, evo, nosim me potrebni roboti. Prvo ću ovo gledate. Tu pa nam sam sadne. Evo, ovo. Potrebno znamo ovo. Ovako postiramo ovake. Sad malo ga vrtimo. Го наштимав, добро е. Ие му ше нешо си ем. А, сум се вратив. Ги мамо историзата, е.
Ова раштрафено е, не е наштимано кај што треба. И не се вести баш ова. Ао, не се штима. Е, добро. Е, сега. Пишите вие кој опет ме сакате да ги свири. Кажите петна кој сакате да ги свири. Кажите песма која сакате да ги свирим. Одно, одно. Ама некој дел не цела доста. Не мора. Со све спот или без? Пиши со све спот или без? Ама со све спот или без? Да, након дама со све спот или без? Со спот или... Или без, а након... Е? Кој знае, го поздравам, да, ки е тако милиарди ти пут. Со спот, не го знам спотот. Сега гледам како. Сега, кај шо почнува тој. Не, не го знам спотот, не го знам спотот. Не, не се гуми сам. Гледайте, со све овие да свирим и плебеш, ќе ги извем, не ми треба. Ова, фрлам на земја. Ова. Гок на фустерот. После ти креја ти фрлам, добро. Земам се сега, ќе има тоа? И да го почнемо малко. Три, два, еден, кажу. От почеток или от край да почнем? То пишите от почеток или от край, от ки да почнем, не знам ја. Пишите дали от почеток или от край. От почеток или от край. Ајде, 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 от почеток, от почеток. Ама малце, не много, малце, а малце. Доста е, ќе разбудим свите. Доста е, малце, ќе ги разбудим свите, доста е, много. Доста е, свите се разбудим. Сумори, оба и ме расете. Uj, už malo. Už malo. Aj. Ajde, už je malo. Ota, sa vtori oddeo ta na Honda, kako ideš je to?
Dosta je, što moj. Ovo je drugar mi je. Sada go digamo sa sve ova I go nosimo na jedno to mesto kaj što treba. Evo mi ćemo stavimo ovdje na kuću. Ne mora da nosimo do tamo. Ovo što stavimo ovdje. Drugar mi. Ti nasi mi drugar. I sad se dnujemo mozi. Ajde, da ga otvorim taj salgaten. Da vidim kako izgleda to. Lijeka, da se namestim kameru, ova treba da namestim. Dobre. Ajde, super mi ovo radio, sad ću otvorimo. Ajde, može. Ajde, sidemo, super mi ovo radio, da ga otvorimo. Znači, gizemo stapojte. Gizemo stapojte. I ja, drugar mi. Zdravo, ti kako si dobar? Če zemljamo se ošte nešto. Moc je specijalno da vidim. Evo, znači gdje gledate ove nošari. Sada se u njih će sviram, pošto pugo se sviri. Se namestimo. Ahí son las ahí. Ahí. Ya seguimos son las ahí. O digo, vamos a cargar un poco de aquí, lo pichamos. ¿Eh? Y sabemos ya pasar. ¿Está por ahí? ¿Qué quise? ¿Está? Opa, opa, opa. Svoje mjela radio. Znači, prvo pašnjeno I dva hide. Nis autobus. I posle pašnjeno. Svoje mjela radio. Dosta.
Dobro, ti sve možda ja više. Zemamo se na rukvi cedni. Što mi sa mali, mnogo. Ama jaki stav. Zemamo ovako jedna rukvica. Zemamo še jedna. Aj sam, na ruku vidite. I sam, se pravimo ovakje. I sam, u ovakje, e se muže ovakje, e. Pogledajte moj muče ovo, ovo mi je druga. Ovakje ću ostavimo. Što je ovo? Aha, pa ruke. Ovakje dobro je. Jo, jo, jo. Kako bi se sviđao moj munče ova? Drugar mi je. Давай. За так и это. Короче, на YouTube. Что вам на YouTube? Видео, видео, вам. Видео. Ама за тебе за так една песма, еве, што сакаш каже песка? Погледаш ова сега ќе виш песна. Добра. Нема копирајт. Сега една песма. Už jednáš bez nova. Bras. Se gleda košarka. No, se je ova topka. Zamisli to na pozadí je koši. Fakat. Другата на рукави, да шо ми е по-лева. И на тая ще направим Леброн Джеймс. Браво си. Vete se a futbolé. Como vou? E me zasta na praia, o Sagatos.
Само што не може на таму гледа камера. Ja sam. Koji su ključni? Neka piše ovaj ovdje, znam. Ja, gledajte se, čekaj, ovakve, ovakve prvo. Da vidim tu nešto. Sam. Gledajte se, Far Cry 3 čeka. Sad prvo moramo da donesemo kamera va poblizu. Bravo. Sad smo da vidimo koja se gleda. Дали се гледа земјата? Тоа е битно, земјата да се гледа. Се гледа? Добре, ќе намеќе каза. Мислим да се гледа. А, значи, ева Far Cry. Не, и цели му нудра во сака веде. Мисле, не мам да го отворим, значи ева Far. Сега ќе оставам овде, ка? На вена зи. И са, значи, ќе ви покажам. Како у 3 чакора да пройдете Far Cry. Значи, ваке. Първо, идете от крос, край на собата. Какво сте правите? И един чекор, чекор има... А, не, по-наво, един чекор, пак е, не? Два чекора, пред това сме, и три, да пройдем. Ето. Far Cry я пройдем за по-малко от минута. Сега да вратим камерата. Добре. Идовте. Идовте. Шокете. Не мога по-наму, бъде се глядам. Ай, пакай се.
Pozdrav za gaming. Piše, mislim, ja znam ko je, no? Piše te kao su nupama, u stvari one nup. Mislim, ja znam ko je, no? Pozdrav, pozdrav za gaming. Na angliski sakaš? Is this is a gaming. Samo za taki ova muzikala. Slušaj muzikala. A mi saca pozdrav na angliski, ja? Sakaš pozdrav na angliski? Ovo kje se. Haj to Amirieta Gaming. Dosta. Ovo kje se. Pišite. Z, B, O, R. Este cosa todo. Dzwoni telefon. Te gledam tebe che mi piđuješ.
Брат, я ти излезем. Я ти дам. Да? Не, что я сядем за вай. А если сядем на столице, я врачу. А? На столице. Да? Да. Ты еще прежде Да. Ай, треба да стримуем, чао. Jo, mě mal povík od jeden na dvě dáči desa. A jsme se vracáme se, šest negledám. Не може таки. Не.
Возьму сам. Obvio. Cable, es un cable, no he visto de nuevo. Esto no va a hacer. No, tiene teléfono, dado prázdnimo, batería va do nula. Проблема телефонот. Сака да батал флип. А, имамо шишето, е? Имамо вода внутра, имамо е, вода мало има. И са на земја. Ми застана легнато. Ево, а, ча. А, легнато ми застана. Слушай, значи пробувам да го испремам капачало. Та никад не може да се стане, мораме ми да пробуваме, тоа не работи. Ништо. Не, не иде да нас работи. Па лег на тоа ми се стана. Ја мога тепа на... Фу, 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 фу. Падна микрофонот. Може ми се уништеше све. Ево. Сега, значи, ево, го гледате шише ова. Ајде, се оваше што ќе флипувам. Дупна в паркетот. И па легнато ми застана. Уште еднаш. Пам. Пам и си скрши. Па, па. Подот. Уште еднаш. Ајде, ово уште еднаш. Трети пут. Пак миш. Ќе пробувам, ова мора не застане. Јеј, брат учет. Четврти пут. За тоцку. Не да само една маска, ништо. Не, ало, стопу да ќе отвртим, ама ќе застане. Pau. Dale, ne. A co, ova će zastane, mora zastane. U dupno, v parketu. Če prokladne, že ćemo dolje. Mi zastane, mi zastane, mi zastane, ona je ozbiljno, ne je mesteno. Evo, ugljate? Mi zastane, znači. Co? Uspjavne. Добро, сега не се видео, добро се пак ќе ми покажам. Не бе. Ајде, сега се види. Не се гледа, добро, но добро. Da vidimo se što ima. Da vidimo se kako se gledam prvo. Umestimo kamera, dobro. Sva
Ne, 200 букве највеќе можеш да напишеш во рука и затоа мора нула, да, 200 скрос. На 200 појдов и не може да се испрати, мора 200 да има. Сега со 200 букве. А, точно 200. Подме, поздрав до ЦНФ Брос МК, поздрав. Брат. Айбен. Тут тебе. Абе, нема лидер, леле. Се слуша нешто? Ќе ви покажам туториал како да го ставите телефонот на полнач. Тоа е многу важно да запамтите. Значи, како се става телефон на полнач туториал. Значи, прво го земате телефон. Се пошто не смаскава не он да ставам пуњач, го земате маската, го ваѓате ваке телефонот, ваке му прајате да ме го фрлјате, ама не. Е, поздрав и до тетовска куча. Кука, не, на куча изгледа. Не, но. Земате телефонот и маската, и пуде маската ја фрлјате. Онаму, земате телефонот. Сега мораме малце камерата да наместимо. Оп, камерата се уништи. Да наместимо там во. Не. Ја мислим дека се гледа. Значи, фрламо во канта. Јо фрламо канта. Ова работа е фрламо канта се. А, уже мало подоле треба го. Видимо како иде. Мислим дека овде е добро. Се гледам ја? Е, тоа е добро. Добро, добро се. И са овде, ако значи сме клип, са ме гледа. Здраво, подолје треба о камерата. Ех, здраво. Сам. Оземате овој пуњачов. Нинджа став. Се телефонот ке го фарли вам. Озем телефонот. Оригинал. Испукам горе. И после зем... О, браво, сме пара. Обзнем ваке. Фу! И сега, ако, пиве, овде има штек. Е, гизве, браво. Сега вие не можете да видите, ама овде има еден штекер. И сега, браво, па гизве. И сега, ако пикнете ваке два пари штекерот, може да постанете електровизер до тие шуруе до колку сакате. После го пикате во ваке. И ваке правите, ама не прстите тоа, уоо, турате, но прстите може електровизер да постанете. Е, правимо ваке, га дигамо играла прешка, шо праќам му 3 чекора. И сега се враќамо на старото место. Треба да направим фокус малце. Не, не ово.
Много мудрява изля. На мен стимало много е мутно. Не е добро, иди Факузов. Види, но Факузов твърде камера. Ага, добре. После толкова мучения на Стив, ставаме слушалката, се идем по нанамо. Се включуваме вам. Вимо, шайм. Може да играш Clash Royale? Нямам батерия за Clash Royale, сакам да играм. Празна ми е батерията за Clash. Просегам не гледа. Друго шо има, како има? Па говори в микрофонот. Го навести. Телефонот го стави, веќе по се не да дофати. Ке морам да излепи во мал. Добре. Ајде, правим нешто смешно или интересно. Преска за вие што не бевте, правев ја една вежба. Си покажам, значи тоа е како да особите, но многу е лесно да се особи, значи. Земате една чоколада, се преска, преска особна малу и за. Значи земате вака едно коцкиче. Дате? Мислим две коцкичиња. И прајат, и оставате на маса коцкиче. И потом прајат, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, кинета, и сега не лапнем, пошо ја да преска 3 часи и ми падна чоколачето. Гледате сега, бев окав вака, бев се вака стана в почки. Гледате, одма се набилдав. Лесно е така, да се билдате. Кога ти следно видео, следно видео... Кој ќе немам тест, кој ќе немам тест. Ајде. Исто, за Kicking Destroyer, како да пройдеш Far Cry 3 чекор, ако не гледаш, да ти покажам. Значи, сега па треба да преместим камерава, тоа највише мрзим, ама морамо се. Мислим, така е лајвот се погодим. Идемо и сега га пикам у земја камерата. Мислим дека се гледа добро. Кога имаш тест? Тест. Сре. Чет. Дечет. Ако разбрахте да. Е. Значи се на земја. Еве на кревет, може и на кревет исто. И сега, ова тупа ни бе преска што свирев му песне го седов, пошто ја свирев и тоа, ако не знаете. Се, за Андреја посебно е, посебно е ова за Андреја направи. Да ставам игра во овде. Зема моите специални, ова, гледате ова, ова е специално. Ги ставам оваке. А, сум? Здраво, ме гледате, ме гледате. И сега да ги најдем ги има на рукавите. Значи една тоа е што погоди фустерот. И вали ја стану. Браво, на другата рука била. Браво. Ајде, дам се. Стану ваке на рукавицата.
Верната, втората е мафиашки и другата земја кога стана оваке. Нема се уште на крчех. Ао, и на рукрице не знам да ставам. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, кај е тоа че е тоа последно? А, што сум направил? Разбрав, што сум направил. Стану ох. А, сум се. И сега ги наш фаркај на кревет. А, овде. Ова сам ти посебна. А, ки ки ти строје. Да стану. И после сега чуемо ми на кревет. И се утрича кор. Идеш, кај пернизата. И правиш 1, 2, 3. Го пројдам му утричам. И скок праш невероватен после. Ало, тоа ќе па се преместуваме со камерава. Милион покрети. Добре. Не, не сум во фокус, не е добро. Ваќе се се местеш или на другата страна? Мај вие да ја. Добро, на другата страна, разбирам. Назад. А, супер! Смо камера на ноце да поместима. Не, понавам. Погоре. Супер. Обрачувам микрофонот во старата позиција. Е, сега, пошо Андри Преска не виде, или Аки Кинг Дитрер, сега ќе ви покажем како да се свири песна на тупани. Значи, пишите која песма сакате да изсвирим. Despacito, значи, добро. Идемо сега. Фрлямо стапојте. Гледаш овој? Деспасити. Добро. Гледаш овој? Овој ми е другар. Деспасито, кој ќе е барана. Го фрлямо овде. Оно падимо да не утепамо играта. После, ваке, со све овја ќе свирим, ваке. И сами се замогија за тоа ваке чи стане. После ке ги фрли в стапојте. Фрлямо по стапојте. Ајде. И са деспасито. Ајде, поздрав да ваке јата по милиарди ти пут. И са деспасито. Ама мау де ово деспасито. Не може да се вам на ово. И са пропочнуја. Чекай, чекай, без ноша да се свира ово. Добре. Професионализм. Инате, знам да свирим.
Ja znam. Uno momento, odmah ću vas sviriti, odmah ću vas sviriti. Ovo ja znam tik tako od fotografistika, ne slušam to. Vidimo se. Znači. A jedno uno momento da vidimo. Znači, kažem ova izvorska. I potem znamo ovak. Gozamo češ ovo. Znači, ja sam opazen. Ba. Jedna za uno momento, pa potem tako ću mojte bukite. Ne teka ga znamo, a? Da se foliramo. E, hašo. Zade ovo je popazno ovakaj, da. En, dva, tri! Halo, uno momento, beš, a? Da. Aj se od šumi, ok, šumite, bukite, taj nikad ne sam ga slušao u životu, ma će probame nešto da napravim. Znači. Znači, ajke, šumite, bukite, ma nikad ne sam ga slušao, ma maj. Ama, će mi treba jedan drugar da mi pomogne za to, će dođe, ne se pošive, ne se pošive. Ovake. Znači, će odajemo ovo jedna uška. Ne. Mi tekma kako se sviri se. Ne mi treba šti. Pa će stavimo ovo na šareve. Ovake, stavimo jedna kapa ovake. I stavimo na dne još jedna ovake. Ne dobar. I sad znamo te šumite bukite da sviri. Počnemo se. Da mu vratimo nazaj jako v kapete. Ovo je stano gore. Jovano Jovanke, e taj ta može, to je vapi znamo, taj narod nam ovo se treba, oro. Minuto sačekajte, odmah dođe, minuto nešto ozirajte. A smo se vraćamo. Znači imamo to, kao što se igra oro, kao se vi kada ste mi, ja? Gde smo igra oro? Gde smo igra oro, smo zove. I što se imamo ova se u ruka, i oro, i počnemo. Jovano! Sea, če bi pokajem football tricks. Čakaj da vidim kako se gleda. Čakaj da vidim. Samo da vi pišite da li se gleda. Ja mislim da se gleda. Vamo da ti je. A gledajte se football tricks. Samo da gledam na rukvice, jo pa ne igra futbolieri so kakve na rukvice. Ni frljamo onam. Zajemo šišet. Se šišet oko zatvaramo, požem. Može da izteče voda. Se gleda, se gleda. Zdaj sem da. Da probam samo jedan football trik, odmah rab god čas vi. Tako da znamo, samo znam gdje kad se zbori. Toliko. I sad počnujemo ovakve, znači. Zdajmo šišeto i klijte se football tricks. Fu. Se dribujem ovdje, pozadim meno je. I sad, evo, šišeto. I sad žongliram.
Ništa. Ušedneš, ušedneš, da probam. Čokar živneš. Ne, ne. Čup, tak. Tri puta, da ste. Jedan. Ništa. Evo kako se, Ronaldo, Ronaldo. Go za stanovki, printerat. Sada, rep got. Rep got može. Ti vaka će mi sejiš. Sada ovaj čas vidi rep got. Pošto ja, ne ga znam, sam uzmem da grbo za grbo se zvoni. Go za imamo ovo vake. I ovo je go za imamo vake. I počne ovo. Bravo, ne se sravi ve, ne se sravi ve. Druga. E, brate, skoro na dva nimi može. Mislim, ne znam da se verim. Sad ću opremo vanimi brašno s karmijom. Znači ja za to ne znam kako se sviri. Stvarno ne znam kako se sviri. Znači taj pesmo nema da svirimo, pošto ne znam za taj kako se sviri. To ne znam da svirim. Ja se neću izbomirati svoju armiju formirati. I znam ti je na pamet više. Go stavimo ovakve, čekajte. Da se naoružamo. Ne, ne, ne se stavati ovakve se. Što stavimo ovdaka, pištoli, puške. I sad još jedno da najdemo, evo. Ovako ga stavimo. Evo. Sad pravimo ovako, i sad se naoružujem. I sad ako vidite za nekoj, ako vidite će te tepam, ti mu važiš po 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 po. I posle to počne od vidjeti, ti mu važiš jedno po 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 po. I ti pađe jedno, ti pa se sve jedno upukaš. Ne može muzika pušti mjestra, copyright da bide. Ova da otvorim više na zemlje, ne mi treba ovdje raditi. Drugo što imam da pravim? Če vi pokažem sad futbol skills, znači vzemate jedno šiše i pravimo ovakve. Dosta, už je moc. Vidite koji je skill? Gledajte sad koji futbol skill najdjel. Dok gledajte ovakve. Dosta je više. Tako, neku čumbe trik. Dosta. Ništa.
Mientras a copyright da puxa um peso, mas a dona puxa. Se não me estimo muito, é? Ovo sam dobro, še vi kam ća. Ne može ministra za copyright bez zna. Mnogo ga sakam, da pustimo ministra. Aj vake. Znači ja dobar sam u glumenje, znam da glumim rabote. Znači, kažite mi nešto što sakate. Što sakate, da. Kažite što sakate da izglumim nešto i ja odmah ću izglumim, pošto dobar sam u glumenje. Pišite nešto što sakate da izgubim. Hay que leer la carta. Carta de leer. Пишите какво карта. Найтич. Найтич може. Да вземем нещо само? Че ви кажем, що е това. А, обаче, вземем. Оя ми са бе той. И са всеки рода на един нещо да ми види. Мога да видим, що има всеки рода.
Ничего не може да се најде. А, ова ќе ми видите. Вак, значи бето и теле са, се ова ќе фрлимо кога два беда, не ли? Така е прави најквишиш кај ви рокуваја, ништо не сум криса. Ова ќе падне, бето ви ги уништија, да знаете. Наредно. Принцес, принцес одмаќа, изгубим само на најден тоа. Стрела. Ајде, најдов. Принцес. Чао да кликне, да кликнем принцеса е ниска. Да полетам треба прво за беби драма. Ме гледате да ме гледате? Добре. Грейвиот, е, грейвиот може. Значи, помисли тоа е кругот, тоа ќе шуи тоа, грейвиот. И по ескалезе. Добре, така ќе удира скелетоните. Е, Мегалайт, Мегалайт може. Е, ова ќе ми послужи добро за Мегалайт. Прво, Мегалайт па електровизор по скелетонар. Е, бе, во Мегалайт. Значи, ова, што тие замислите? Што тие, ова? Тој, деве, бе, треба да ми текна сега што ќе направам, ја. О, мега најте подебе ова, морам да ставам, ја не знам толку те го камо јаме. Не се бива, да, опаја, не мора да ставам ништо. Си скаш. Наредно, електровизор, че од кај паѓа електровизор, че пас нема. Косата на горе да дигне во моце. Ова? И се од кај паѓа електровизор. Ой, бакша, ги верк чести. Скелетон арми, скелетон арми може, може да се изгуби тоа. Само да најдем. А да, може. Кај ќе падне од еднаш. И зепо до сгора. Да, е, да лок може, да лок. Убоза ми, не? Значи, го пуштамо за теха. Може да падне, ама тоа не е видно. Да се за лок. Друг. Е, ламбърджак, ламбърджак може. Е, супер за ламбърджак ми е за лук. Ова е рейд спел, ова е рейд спел. Не се затвора. Умре ламбърджак, остана рейдов. Драго, инферно се ќе губим, инферно. Инферно, и тој беше летечи, и тој беше летечи. Само ќе ќе вземам ова стапчево. Е, тоа он пуштава право. Хограйдер, хограйдер, може само... Нашо да му седнем се, а да, не. Ovo mi je Hog Rider mene.
Да, клиент следи се му кога иде прво. Ово ми е кук мене. Сфари, да, кук мене. Немам да седнемо, мало е. Ох! Мамо, ваки ми е кук мене. Кук мене! Друг, кой беше? Дарк Принц. Двете че би за Дарк Принц. Соба ми е конят на Аксана, е го фърлив. Сам по ми треба. Дойте. Ми е конят това. Dark Prince. Guards. Guards može. Ne, ne želiš će me brani sad treba. E, dobro, ovo će me brani. Ama ja jedan od guards sam. Vakava. I, čekaj, ima neka znamen, oni vake nešto drža. Pa nu iskimo te? Ču, pa nam štito se. Su ništi guards. Pa da se ja te kažemo. Добро, друго нещо. Гарс ги изгуби. Друго. Майнер, майнер, може, копач. Здраво, чао. Вахи. Значи сега, от това взека майнер. Подземно. Чекай да видим първо какво е. Визар, че изгубим, пак е на кърфа гол. Визар, то бих няма. Визар, много се лака. Шелта, фа, фарго. После наредно, кенон карт. Кенон карт, о. Добре, кенон карт. И голем. Голем се мора да легнем. Най-твич пройда май, паче гази ми сина. Грайдер, значи. Хоки най-твич пройда, да кажете някой други, други, хоки най-твич пройда. Друг някой. Гоблин Барио. Гоблин Барио. Добре, Гоблин Барио. Значи, от този се гоблин Гоблин Барио. Значи. Или па тук се боле. Фарбо, фарбо, успел. Успел нямаше да се. Значи фарбо. Укува се. До, мало да подали ако фарбо се пушта. Баста. Е, бандит, бандит може. Elixir colector más fácil. Elixir colector en esta serie. Usé en elixir. Usé en elixir.
Банди ти изгубиш, Феликс ти изгубиш, друга. А, боле, може само. Да, може ох. Боли! Друго? Го изгуби ми боле, друг? Друг некој кажите. Кога се клучи телефон тоа е. Не, не вам мене телефон ми се помоги чити ка. Нари темпо. Значи, фокира, значи само овде се кира. Ва ке на фокира кога. Од тоа се сами. Се сволете. Gizgo mi Volkira. Mega Minion. I to ile teče. Ще пееха, паста. Айде ще пееха. Butterflies. И Лид Барбариан си доста вишу се Лид Барбариан. Уше, уше 9 минути од лајв, до 10 чини тре. 9 минути од лајв. Само оце мова вече правамо, паш уше 9 минути од лајв. Добро, е, барбарјани од место, че хуми, доста са. Доста са мори. Ušao sam minut da će pravimo ovaj. Osam minuta ovaj se pravi. Prekinujemo poslije. Do 10. Ja probam nešto napravim se. Ne znam kako da ruči spada. Upravo porad. A ne znam kako ruči spada. Какво напред да направим? Подразвате тъвска куча. Подразвате тъвска куча. И субнете му се на The Master на каналът. Субнете му се. Не се смени боја тоа се изгледа. О, не, наопако сум го свртал.
Слушай, сейчас минуту, давай его останавливаем. Минут завершиваю. Другого шайма. Какой он? Кажете, друга шайма нещо інтересно. Really nice thing. Non c'è da un minuto, vai vos. Ecco. Ah, ho 3 minuti, mamma.
Gotovo, završi snimat. Se gledamo na Rembacu novo video. Ćao, najjaki ste! Isto pozdrav, dođete, skakujte za kraj.